Саламу Ӏалайкум, хьоме махкахой, вай тахана хьошалгӀа даьхкина ду дечиг пхьар волче, Сулейманов ИбрахӀим волче. Иза цо бина болу белхашка хьаьжна, тӀаккха и белхаш ислам динехь некъа тӀехь шайн къахьегалара, тӀаккха цхьа хӀума билгалдаккхалур дара суна. Вай республикера массо а меттигера хьаоьхуш нах бу хӀара волче. Саламу Ӏалайкум! Вай передачехь дакъа лоцуш ву Сулейманов ИбрахӀим, дечиг пхьар. ХӀара шуна ма-гарра, хӀокхо бина болу болх, хӀокху дешна тӀехь къахьегар, хӀара сурт хӀоттар АллахӀ еза цӀераш ю кху тӀехь. Ва Ӏалайкум ассалам, Делера салам-маршалла шуьга ду, Ӏамаршалла вогӀий. Делахь хӀокху диттах лаьцна аьлла, хӀокхул хьалха дукха ду сан аьлла, хӀокху диттах аьлла, дукха къахьега аса хӀокху балха тӀехь. Цхьана жимачу балха тӀера дӀаволавелла, иштта цхьа Делан къинхетамца цхьана бер долуш стаг. Цхьа случайно тӀе нисвелла ца волу иштта цхьа, Ӏамор бара яра иштта, Ӏамо волавелла. Болх дӀаболабелча иштта. Вайн белхаш юкъахь хаза белхаш ду, жима даккхо, боккхо болх ца волу. Шиъ-кхоъ болх бинера аса. Даже цхьа мероприятие йолуш хенахь, иштта сайн иштта гайтар йолуш цига деана дара аса, цигахь иштта вай паччахь Рамзана а веана. Иштта оцу Рамзана чӀогӀа хьаьстира сайн болх, чӀогӀа хазбелира цунна иза. Суна цунах чӀогӀа тамар дира. ТӀаккха и дуьххьара и болх хьаьжнарг, хьаьстинарг, хазбина аьлларг а Далла гуш дерг лаьтташ дац, и вара. Цхьа шеко йоцуш, тӀера кхин хан йоцуш, дийнахь 8 сахьтехь болх беш, цхьа а выходной доцуш, шина шарахь къахьегна оцу тӀе. Орган тухий аьлла цӀе а йолуш дитт ду хӀара. ХӀара 2,40 доккха ду, метр 70 шуьйра ду хӀара. Оцу АллахӀ Далла хаьа аса хӀокху тӀехь егна долу къа. Ша ерг Делан цӀе ю хӀокху тӀехь яздинарг, ша хӀара дитт, хьуна гуш долу дитт а Делан цӀе ю, гӀаш тӀехь дерг Делан цӀе ю, хӀокху гондахь ерг Делан цӀе ю, хьуна бусалба стеган дог ваьлла ша ерг Делан юьхь ю-кх, иштта цхьа нийят долуш дина ду сан хӀара. Рисовать де а ца хаьа суна, язъян а ца хаьа суна, дуьххьара волуш хенахь ца хаьара. ХӀинца айшула цхьаьнгга а яз а юьтур яцара аса. Именно хӀара хьаьрда йоза дац. И иштта цхьа жим-жим наброскаш еш, рисовать деш, иштта там вовшахкхетира сан хӀара. Интернет чохь цхьана меттахь кхин суна карийна-м дац хӀара. Иштта дуккха кегош беш хьовса-хьовсийтина аса иштта ду. Кегийнаш ду, но иштта доккханиг-м дац. ХӀун оьшу иштта, оцу тӀехь сихо я стагана атта хилийта хьайна ешалахь материал хӀума яц, хӀун оьшу? ХӀинца тахана аннаш ду-кх вай шен мо, аннаш эца ца карош, гӀарчӀа кӀел висна. ТӀаккха пхи стаг а, ялх стаг а хьавеача, оцарна оьшуш долу арш, хӀокху дешна тӀехь болх беш царна оьшуш долу арш деза ду. 10 бӀе туьма, 15 бӀе туьма оьшуш долу арш, болх баха волавелча, тахана болх бича кхана ира дан дезаш вара. В пределах жима диканаш эцча, хӀинца хӀара санна болу болх беш шозза ира дичахьана волу. ТӀаккха таронаш йолчара шайна примерно оьцур дара уьш, тӀаккха со волчу хьаоьхуш берш. Со санна гӀиранаш бу, оцу Биноевский висна, дехьа цӀена тӀехь йиш локхуш воцург, ша верг дӀавеана, оцу гондахь ваьллера сан цо. Адам дац, чӀогӀа хьош. Юха цигахь цхьа чӀогӀа хаза малх кхетта, цхьа резкий перепад даьхна, юха дӀакъевлира оцу уьш сан. Цхьа жима стаг веа тӀе, уьш я хьалуш, белхаш хьалуш, хьан тӀе веана, хӀара вуй бохуш. Хьажа мегар ду, дера мегар ду аьлла, тӀера дӀаяьккхина, хьажа а хьаьжна, кхин вист ца хуьлуш дӀаволла иза. Цхьа ах сахьт даьлча хенахь, лура кулар юьртара берш тӀера, цхьа ах сахьт даьлча хенахь, меттахь Ӏуьллуш волуш шен да валош веара, кхин бина болу болх гайта. И цуьнан да примерно 85 под 90 лет долуш воккха стаг вара иза. Айн декъахь воьлхура иза. ХӀара санна болу болх махкахь беш хилча, кхин оцу махкахь цхьа хӀума ца оьшу хьуна, бохуш. ХӀара ИбрахӀим, цуьнан накъост болх беш йолу мастерской ю. Цхьаьна болх беш ду тхо, кху Ӏама а деш, кху шен клуб, кхуна хӀинца а юкъаш дац. ХӀара болх беш хилча, лазар дицло, синтем хила, корта садоӀу, дегӀо садоӀу, ТӀаккха дегнах а кхета. Иштта хьадоккху къахьоьгуш ду-кх. ИбрахӀиман Дела реза хила хӀокху хаза несан гӀуллакх долуш, хаза хӀуманаш. С этой категорией людей, колясочников, я благодарю Аллаха, что как-то меня он свёл с ними. Просто как-то я работал в одном селении, буду называть каком, я увидел колясочника, инвалида. Умерла у него мать. И он на нашем родном языке сказал, что я больше никому не нужен. Я был потрясён этим, как это так не нужен. И начал интересоваться. Потом раз команду я посмотрел, Ламан Азани, баскетболом занимается. Начал спрашивать, что вам нужно, как. Ну и через Islamic Relief первый начали ремонты колясок делать, запчасти. Вот этот процесс как-то сам собой пошёл у нас. С помощью Всевышнего власти все наши нам помогали, нигде у нас препонов никаких не было. И чем дальше, тем раз перспективы. В принципе, мне 50 лет, но я удивлён, вроде бы у меня образование, всё есть. Я у них сейчас учусь, у этих людей. Ихний интерес, мысль к жизни, он у них не наоборот, ихний труд, упорство. Они трудоголики, они работают. Если мы опускаем руки, которые нормально ходим, то колясочники, мне кажется, они герои нашего времени, им можно памятники ставить. Аса хӀокху гӀоранге Ӏаш дуьххьара дӀадуьллуш аьлла ду иза, хӀинца а боху аса, яххьара. ХӀинца оцу хӀораммо хьоьгуш долу гӀа, хӀораммо бина болу болх а бу. Вай ша верг вала везаш ву, вай бессмертный далахьара, иштта дӀалелар дара вай. ХӀокху дуьнен чохь хьалаьцна хӀинца тахана велла волу стаг вац, сагӀа ма даьккхина дӀаволуш ву-кх иза. Оцу дийнахь дуьйна уже вицлуш, вицлуш, шайн волчарна дагавогӀу хир ву иза. Именно хӀинца болх беш, хӀара болх беш болу хӀара нах бац. БӀешерашкахь, эзаршерашкахь. Хьажахь, Асхьабас дина ду хӀара оцу сурт тӀехь. Хьажахь, ИбрахӀимас дина ду хӀара, Ӏабдулбекас дина ду хӀара аьлла. Бух болуш хир бу хӀара.